Väga kena. Et alustame siis. Mina kolisin täna maale, sest täna oli nii ilus ilm, nii et mul on see keskkond siin natukene teistmoodi, et olen siis värskes looduses. Ja tere tulemast siis veebiseminarile ja täna on siis teemaks, et ma tutvustan teile siis natukene, kuidas kasutada TwinSpace'i projektitöös projektide läbiviimiseks. Ja kui kellelgi tekib küsimusi, siis andke kohe siin chatis teada, ma katsun siis samal ajal jälgida ka chati. Et natukene naljakas on mul siin veebiseminari läbi viia, et ma räägin nagu ise endaga siin, et ma ise teid ei kuule, et ma loodan vähemalt, et teie kuulete. Ja kui tekib siis küsimusi, siis andke palun kohe teada. Ja kõigepealt ma siis annan väikese ülevaate sellest, et millised on projekti peamised etapid, et kui me hakkame eedviningu projekti tegema, et millele me siis tähelepanu peame pöörama. Ja siis vaatame läbi, kuidas me TwinSpace'is saame siis seda keskkonda kasutada, kui te hakkate juba projekti tööd tegema. Eedviningu keskkonnas on siis TwinSpace on projekti läbiviimise keskkond, et kui projekt on loodud, siis avaneb teile alles TwinSpace. Ja seda saate te siis kasutada koos projektipartneritega ühel ajal, et teil on üks ja sama keskkond selleks, et projekti tööd läbi viia. Et kui varem oli probleem, et selleks, et projekti tööd kusagil kajastada, oli vaja siis otsida erinevaid keskkondi, kas siis blogis või veebilehel, siis täna enam seda ei ole vaja teha, et on selleks puhuks siis kenasti loodud tore keskkond. Millised siis on projekti peamised etapid, et kui te projekti hakkate läbi viima, siis jagatakse projekti nelja etappi. Ja esimene etapp on projekti planeerimise etapp, ehk siis hakkate projekti planeerima ja kavandama ja sinna alla siis kuulub, et valitakse teema, koostatakse ajaplaan, tehakse kalenderplaan, määratakse tähtajad ja nii edasi. Kõige olulisem ongi projekti töö juures projekti planeerimise etapp. Et kui te olete kenasti oma projekti koostöös partneritega ära planeerinud, siis võite 90% kindlad olla, et see projekt ka õnnestub. Ja projekti planeerimise etapis on ka hästi oluline see teema valik, et teema oleks läbi arutatud nii partneritega kui ka siis õpilastega, kellega te seda projekti tegema hakkate. Teine oluline etapp ja kõige olulisem on siis projekti tegevused. Ehk siis, kui te hakkate projekti tegema, siis selleks ongi teil seda TwinSpace'i vaja, seda keskkonda, et te saaksite kajastada siis seal kogu selle projekti tegevuse, mida te siis olete oma projektis planeerinud. Ja projekti peamised tegevused, kui te hakkate neid läbi viima, siis hästi oluline on see, et te mõtlete selle peale, kuidas te partneritega teete koostööd, et ei oleks nii, et üks projekti partner ajab oma asja ja teie ajate oma asja, et selles põhiosas siis projekti tegevuste all peate planeerima siis nii, et te saaksete siis koos toimetada. Ja selleks on hästi head vahendid veebis olemas ühistöö vahendid, et kui te projekti hakkate tegema, et siis kavandage ka kindlasti selliseid ühistöö vahendeid, mida te siis oma projekti partneritega kasutate. Projekti töö juures siis põhiliselt kasutatakse siis projektõppe meetodit, kuhu alla siis kuulub uurimuslik õppe ja probleemõppe üldjuhul. Ja probleemõppe puhul siis hakatakse siis koos partneritega näiteks mingit probleemi lahendama ja seal võib olla probleemi lahendusviise erinevaid. Vahel viiakse ka projektitöö käigus läbi uurimusõpet, ehk siis midagi uuritakse, seatakse mingi hüpotees ja siis uuritakse, et kas see peab paika või siis lükatakse see hüpotees ümber. Et need on siis põhilised kaks sellist olulisemad projektõppe meetodit.
Nüüd, kui teil on oma projekti juba viite läbi, siis kindlasti ühe hea projekti tunnused on need, et vahepeal annate ka siis projekti sisule või sellele tööle, mida siis õpilased on teinud, tagasisidet. Et mis läks hästi, mis läks halvasti, kelle töö oli kõige parem ja sellekski puhuks on hästi toredaid vahendeid olemas, kus saab siis määrata selliseid reitinguid, näiteks, et pannakse alla töö alla siis see reitingu nupp, et kõik siis projektis osalejad saavad siis anda hinnangut, et kelle töö on kõige parem olnud ja siis kirjeldatakse, et miks ta on hea olnud. Et see on üks väga oluline hea projekti tunnus, et tehakse pidevalt kokkuvõtteid. Ja projekt lõpeb tavaliselt siis kokkuvõtete tegemisega, hindamisega, reflekteerimisega, tunnustatakse üksteist. Samuti siis tehakse kokkuvõtted projektist, et mis läks hästi, mis läks halvasti ja mida võiks teha teinekord paremini. Et need on need põhilised neli projekti peamist etappi, mida siis projektitöös kasutatakse. Nüüd ma annan siis väikese ülevaate sellest, et milliseid vahendeid võib siis ühes või teises etappis kasutada. Kuna TwinSpace on selline tore keskkond, mida ma kohe tutvustama hakkan, sinna on võimalik siis lisada nii linke, kui on võimalik siis erinevaid neid veebivahendeid, kus te midagi teete, ka vistutada või siis teiste sõnadega embedida, et näiteks kui te planeerite projektise esimeses etapis, et millal miski tegevus või sündmus toimub, siis võite kasutada näiteks ka projekti planeerimiseks, kas siis Google kalendrit, ajatelge, võite panna ka siis juurde kella counteri, et näitab, et näiteks, et ütleme, et 70 tunni pärast hakkab projekt või kahe nädala pärast hakkab projekt, et see on siis see eelnev etapp, kus siis luua seda natuke põnevust juurde, et siis võib selliseid toredaid veebipõhiseid vahendeid projekti planeerimise etapis kasutada. Võib ka lihtsamalt teha, et võib ka lihtsalt siis TwinSpace'is projekti planeerimise etapis lihtsalt teha siis tegevuskava või siis selle kalenderkava lihtsalt ka tabelina. Aga sinna ma jõuan ja toon siis selliseid näiteid teile. Teine etapp, siis see peamine etapp on siis peamised tegevused projekti töös, et kus siis hakatakse midagi uurima või siis tehakse mingisuguste uurimuste kohta esitlusi. Et siin on nagu hästi palju erinevaid võimalusi, et milliseid siis vahendeid, veebipõhiseid vahendeid kasutada. Mul on siin toodud ära nüüd ainult mõningased, et kus võib teha siis esitlusi, lugeda peale. Võib Google Drive'is kasutada siis ühiskirjutamise vahendeid, ühisesitlusi võib teha. Ja loomulikult kõige rohkem te leiate neid toredaid vahendeid koolielu portaalist siis tööriistade alt, kus te leiate siis igaüks endale sellise sobiliku vahendi. Ja kui te otsite projekti tööks erinevaid vahendeid, siis te peate kindlasti leppima seda ka partneritega kokku. Et vahel peate ka partneritele siis õpetama seda vahendit või on vastupidi, et kui te projekti tees mingit vahendit tahate kasutada, siis partnerid õpetavad teile seda vahendit kasutama. Kolmas siis etapp on siis see tagasiside andmine siis projekti tegevustele, et ka selleks on olemas hästi toredaid vahendeid, näiteks saab Trissideris siis teha ajurünnakuid, saab hääletada, väga hea keskkond siis on Learning Apps, ma usun, et paljud teist on seda keskkonda ka kasutanud, nii, kuulan. Kas te olete kasutanud, et võib-olla annate märku, kes on kasutanud Learning Appsi, et seal on ka hästi palju võimalusi ja on ka erinevates keeltes see keskkond, et väga mugav kasutada ja siit tuli kohe, et see on ka paljude lemmik, et ma olen ka koolielus näinud palju neid töid ja konkursi töid, et seda on tõesti palju kasutatud.
ja siis on erinevad niisugused reitingu keskkonnad ja hääletuste küsitluste keskkonnad. No muidugi enamusel on ka tuttavad see Mentimeeter ja Kahoot, kus saab kohe kiiresti selliseid lühiküsitlusi teha ja kokkuvõtteid teha vaheetappidest ja neid vahendeid kindlasti on veel teil endilgi palju, mida siis võiks kasutada. Ja siis neljas etapp ehk hindamine ja reflekteerimine, et võib kasutada siis hindamismudeleid, et projektitööst kokkuvõtted teha. Üks väga tänuväärne vahend on Padlet, ehk siis veebisein või veebitahvel. Seda kasutatakse väga aktiivselt. Neid tahvleid on ka muid, aga siin Eestis on küll üks populaarsemaid see Padlet, mida õpetajad on juba harjunud kasutama. Siis reflekteerimise ja hindamise etapis võib ka veebiseminare teha, kokkuvõtteid. TwinSpaces on olemas kohe see keskkond, kus saab veebiseminare läbi viia, nii nagu ma praegu siin viin, aga te saate ka seda täiesti vabalt ise korraldada oma partneritega. Ainult täna on see väike probleem, et otse ei saa salvestada, et ta ei ole järelvaadatav, aga muidu online saab veebiseminari väga kenasti seal teha, nii et võite julgelt katsetada. Ja erinevaid videokokkuvõtteid võib teha siis tagasisideks, et noh, siin tuleb ainult loovusel lasta lennata. Ja miks ma just rõhutan seda kahte viimast etappi, et need on kaks sellist, mis on täna olnud nagu kõige nõrgemad, on see tagasiside andmine ja reflekteerimine, aga mis on väga olulised ühe kvaliteetse projekti tunnusteks, et kes tahab kvaliteeti konkurssidel osaleda, siis need on üldjuhul olnud ühed sellised nõrgemad, et tasuks sellele tähelepanu pöörata. Nii, ja nüüd ma siis vahepeal annan ka teile ühe linki, et osa on mul siis avalikus vaates olemas, aga ma teen siis nii, et ma kõigepealt tutvustan ära ja siis login ise sinna sisse, et näitan siis ka TeamSpace keskkonnas, kuidas siis seal toimetada saab. Nii, ja kohe ma otsin teile ka selle linki. Et panen siia jutu tuppa, et kohe ei pea seda avama, et ma siis ütlen, kui me koos selle avame. Nii, kohe otsime selle teebeksi uuesti üles. Annan ka teile selle linki, sest te muidu vist seal seda kopeerida ei saa. Aga näitan nüüd ära selle, et nüüd on mul tehtud kuvapildid sellest TwinSpaces'ist. Et ma rääkisin sellest neljast etapist ja need neli etappi peaksid olema siis kajastatud ka teie TwinSpaces'is, kui te oma projekti hakkate looma. Et kõige esimene, nagu ma rääkisin, et on siis planeerimise etapp ja siin planeerimise etapis tõin siis välja selle, et oleks tore siis, kui on siis planeerimise juures kasutatud kalendrit, et hästi hea on, kui on näha nagu visuaalselt kohe projektipartneritel ja siis teile endile, et saate ühes koos siis selle projekti kava koostada. Siis edasi on siin näide sellest, et kuidas siis seda sisukorda luua ja teil on võimalik siis erinevaid vahendeid ja vahendeid ka siis embedida siia oma keskkonda, et mul on toodud siin välja, et TwinSpaces on selline koht nagu lähtekood ja kui te tahate näiteks midagi visutada või embedida, siis peate võtma selle koodi ja kleepima siia, et te saate siis ükskõik millise teise veebipõhist keskkonda siis siia TwinSpace'i integreerida. Nii, ja siin oli siis mul näide, et mul oli võetud siis veebitahvli kood ja näiteks ütleme, et siin esimese nädala juures tahaksime saada siis oma partneritega tuttavaks, siis
embeeditegi siis veebitahvli siia TwinSpace'i, et on kopeeritud selle veebitahvli kood, on lisatud siis kenasti siia esimese nädala juurde, et saame tuttavaks, et kui on projektipartnerid näiteks keeleks valitud inglise keel, siis peaks ta kindlasti olema inglise keeles. Ja klõpsates siis veebitahvlile saavad kõik ühel veebitahvlil ennast tutvustada. Et püüdke nagu mõelda oma projektitöös nii, et võimalikult paljud ühel vahendil toimetate, et ei oleks nii, et partneritel on oma veebitahvel, teil on oma veebitahvel ja siis te tutvustate igaüks oma vahendis üksteisele. Et hea projekt on see, kui hästi palju teete sünkroonset koostööd ja teete siis ühiste vahenditega, näiteks ühisel tahvlil tutvustate. Ja siis on kohe kõigil silmad ees, et muidu võib juhtuda nii, et meie toimetame oma tahvliga, partnerid oma tahvliga ja see koostöö koht on nagu selline nõrk. Ja väga hea on siis alati ka anda mingi ülesanne, kui te midagi olete ühiselt teinud, et siis veenduda, et kõik on kõigi asjadega tutvunud. Näiteks kui oma vahel saadakse tuttavaks, siis võib koostada sellise toreda kahoot mängu, näiteks, et kas sa tunned meie partnereid. Et kõigepealt annate näiteks ülesandeks, et saame tuttavaks, et noh, et mis on sinu lemmikobid, mis aastal sa sündinud oled sa sündinud maa-aastal, mis on sinu lemmik õppeained ja nii edasi, et te võite tutvustamise juures siis küsida erinevaid küsimusi, et millele siis kõik vastused annavad ja pärast siis võib siis teha sellise ühise viktoriini või küsitluse, et kes siis kõige paremini partnereid tunneb. Et see on üks võimalus. Edasi, et seal TwinSpace'is on ka mõnes mõttes nagu piiratud võimalused, et väga palju selliseid kujundusmalle ei ole, aga on hulk jälle selliseid keskkondi, kus saab siis tekitada selliseid toredaid pealkirju, natukene selliseid interaktiivsemaid ja värvilisemaid ja mis rohkem võib-olla õpilasi kutsuvad seda tööd tegema. Et mul on otsitud välja mõned siis linkid, et klõpsates seal linki peal saate siis kujundada siis selliseid toredaid pealkirju ja jällegi siis embeedida oma sinna TwinSpace'i. Nii, ja siin on mul siis üks näide, et näiteks kui ma valin siit siis selle kirjateksti, et millist teksti ma soovin oma sinna TwinSpace'i pealkirjaks panna, siis trükkin selle pealkirja siis siia, nagu mul siin on, et tere tulemast. Ja klõpsan siia peale get web kood, et anna veebi kood ja siis ma kleebingi selle koodi jälle endale siia TwinSpace'i. Nii annab selle koodi, kleebin näete TwinSpace'i ja on mul selline tore pealkiri olemas. Et kõik need vahendid on oma vahel siis sellised integreeritavad. Aga nüüd ma palun siis teil ka avada selle TwinSpace'i, mis linki ma siia teile panin. Ja ma katsun ise ka nüüd teiega oma ekraani jagada. Siis te ei peagi praegu avama, sest kui ma jagan oma ekraani, siis te näete seda, mis minu ekraani peal on. Nii, ja nüüd ma kohe võtan selle TwinSpace'i lahti. Nii, ja nüüd on siis teil siin ekraani peal see reaalne TwinSpace, milline ta siis välja näeb ja kuidas siin siis toimetada. Nagu ma ütlesin, et see TwinSpace avaneb siis, kui te olete partneritega projekti loonud ja rahvuslik kasutaja tugi on siis mõlemalt poolt need selle projektiga heaks kiitnud, siis avaneb teil projektide alt TwinSpace. Ja see TwinSpace näeb siis välja selline, mina olen siin nüüd natukene juba toimetanud ja kujundanud, aga tutvustan siis natukene. Et kõigepealt siis siin seadete alt, nii siin olid seaded üleval parema nurgas, kui ma teen lahti,
saan kirjutada siis oma projektile nime, et ma võin seda, mul on praegu, et hakkame twinnima, kirjutan pealkirjaks võib-olla hoopis näiteks, et twinnime, saan alati siis seda ka muuta, saan siis väikese lühikirjelduse siia kirjutada ja klõpsan siis salvesta. Nii, ja siis näete pealkiri mul kohe muutus. Ja lähen nüüd esilehele tagasi. Et mul on siin siis kaks menüüd, üks on siis siin üleval menüü, esileht, leheküljed, materjalid, foorumid, laivis ja liikmed. Et kõigepealt saan siis oma seda keskkonda disainida ja kujundada siis siit selle menüü kaudu. Ja lehekülgi saan siis luua siin vasakul pool, mis tähendab, et kui ma lehekülje loon, et siis tegelikult ma tekitangi siit siis selle projekti sisukorra, mis siis, mida siis koostöös siis partneritega kasutatakse. Nii ja teine lehekülg ongi siis või teine menüü riba ongi siis leheküljed. Nii, kui ma avan siis nüüd need leheküljed, siis klõpsates või kerides natukene ekraani piltis ja alla poole saan lehekülgi väga lihtsalt luua, et klõpsan siia loo lehekülg. Niimoodi. Siis saan kirjutada siia lehe nime. Kirjutan pealkirja. Nii. Ja siis kirjutan siia sisu. Ehk siis nii ma siis neid erinevaid projektilehekülgi siin loon. Väga oluline on siis see, et kes saab seda lehte näha, et ma määran ära siin siis kas kõik internetis, et see on avalik see leht, või seda saavad näha ainult Finspace liikmed või ainult siis mina. Nii ja hetkel, kui ma panen siia, et kõik internetis, siis kuvatakse, siis näete teie ka seda lehte, muidu seda lehte ei näeks. Nii. Kes saab seda lehte toimetada? Saan ka anda siis õigused, et kas ainult administraatorid, õpetajad administraatorid, siis õpetajad, õpilastest administraatorid, õpilased, et on eri õiguseid, saab siis liikmetele anda ja siis saab siin ära määrata, et kes saab siis seda lehte toimetada. Ja kui mul on need ära määratud, siis ma saan veel siit valida, et kuhu selle lehe ma tekitan, et minul juba siin sisukord oli loodud, et kuhu alla ma selle uue lehe tekitan, et saan ära määrata siis selle. Nii ja siis on salvesta. Nii, minul on ta siis, näete siin all näha. Edasi on mul võimalik ka, on küsitud seda, et kui ma sisukorra olen valmis teinud, et kas ma sisukorda ka veel muuta saan, siis sisukorda on võimalik muuta, kui ma klõpsan siia peal muuda järjekorda. Siis tekib mul selline väike ristikene siia ja siis ma saan neid pealkirju või sisulehti muuta lohistades. Et hakkan neid lohistama. Ja saan lohistada ka natukene paremale, et ma saan tekitada siis alamlehe. Ja alati ongi siis hästi oluline, et kui projekti tööd hakatakse tegema, et siis tuleb seda siin Twinspaces hakata tegema, et siin on hästi mugav. Ja esimene etapp oli siis projekti planeerimine, et see kajastub kõik siin Twinspaces ja siis tuli see projekti põhiosa, et mida tehakse esimesel nädalal, teisel nädalal, kolmandal nädalal või siis vastavalt kirjutatakse kohe, et projekti tegevused, et näiteks, et loodusvaatused, siis edasi, et see sõltub nagu projekti sisust. Et mul on siin üks näide ka olemas, et ühel koolitusel, kus õpetajad siis kavandasid oma projekti ja siin on näha, et nad on siis kavandanud, et teema oli virtuaalne tuur Berliinis enne ja pärast teist maailmasõda
ja on kenasti siis pannud siia kirja kõik need alamlehtedena, et mida nad kavandavad siis seal projektis teha, et see kajastub kõik siis kenasti siin menüüs. Nii ja kui soovite uut lehte luua, siis aga loo uus lehekülg ja jälle toimetate. Nüüd enne ma pöörasin ka sellele tähelepanu, et kui te leiate üles siin lähtekood, et see on hästi tähtis nupp, et kui te näiteks tahate siis jah mingit teist lehte siia, teise vahendiga tehtud lehte siia oma Twinspace'i sisse tuua, siis te peate kasutama seda lähtekoodi, et kui te mingit koodi tahate siia kleepida, et siis te ei tohi kohe seda otse kleepida, vaid peate võtma siin lähtekood, kleepima koodi ja siis uuesti tagasi minema, et siis kenasti salvestub teil see teine leht selle Twinspace'i sees. Nii, edasi on siis materjalide lehekülg. Ja materjale saate siis lisada kenasti kaustadesse, et saate luua siis erinevaid kaustu, pildikaustu, videote kaustu, failide kaustu, et kui õpilased midagi teevad, siis teete vastavad kaustad ja siis salvestate siis need õpilaste tööd siia kenasti kaustadesse või kui õpilastel on õigused antud, siis saavad seda õpilased ka ise teha. Siis edasi on foorumid, et teil on võimalik siis tekitada ka siin foorumeid, et minul on siin näidiseks pandud siis üks foorum. Saate ka alati foorumid muuta, et kui te tahate foorumi pealkirja muuta, siis saate uuesti muuta, kui te olete foorumi juba valmis teinud ja saate lisada ka mitu erinevat foorumit, et lisa foorum, kirjutate pealkirja, kirjeldus ja salvesta. Et nii on teil siis kasutatavad ka siis foorumid, et nagu ma ütlesin, hästi palju peab projekti töös andma tagasi, siis et arutlema, siis sellisel puhul on foorumid väga hea kasutada. Ja siis on veel olemas laivis. Ehk siis saate siis kasutada online jututuba, et mine jututuba, et need, kes on sisse loginud, on jututuas nähtavad ja saate oma vahel vestelda ja siis saab luua siin live üritusi, loo live üritus. Ehk siis need samad veebiseminarid, te peate ära määrama siis pealkirja, kirjelduse, osalejate arvu, et kuni 25 võib olla, siis selle live ürituse kestus ja kuupäev. Ja siis salvestage, et kui teil on see live üritus loodud, siis te peate jälgima ka kindlasti seda, et partnerid võivad olla teises ajavööndis, et panna siis seda laivis üritust paika peate siis täpselt teadma, kus ajavööndis on ja keegi ja kas te olete, et ühel ja samal ajal siis siia laiv üritusele saate tulla ja siin te saate siis oma vahel laivis vestelda ja 25 inimest siis korraga siia pääseb. Et seda ma soovitan kindlasti järele katsetada. Et lihtsam on seda teha, et kui teil on projekti partneriks ka mõni eestlane, et siis on hea eestlastega koos läbi katsetada ja siis on muidugi võite seda teha ka koos partneritega. Aga alati on lihtsam eesti keeles asju ajada võib-olla kui siis kohe võõrkeeles, et soovitan siis kindlasti seda laiviga kasutada. Ja viimane on siin siis liikmed. Ja siit saate siis hakata liikmeid lisama, et kutsu liikmeid, minul on juba siin lisatud, kas siis õpetajaid, õpilasi, külalisi, omama õpetajaid saate siis lisada nii, et kõigepealt peate saatma neile kutse, oma sõbraks võtma.
ja oma töölaualt ja siis õpetaja peab kindlasti selle kinnitama, et siis ta tuleb alles siia nimistusse, et nii saate siis õpetajaid lisada. Õpilasi saate täiesti ise lisada, et te saate neile teha kasutajakontod ise ja ma arvan, et see ongi nagu üks parim viis, et te kirjutate siis ise õpilase kasutaja nime, ees- ja perekonnanime ja kui te valite siis kinnita, siis annab see keskkond ka parooli, et te teete kasutajad õpilastele ise ära ja jagate siis õpilastele kasutaja kontod, siis te saate olla kindlad, et nad neid ära ei kaota, et alati kui neil on parool või kasutaja nimi kadunud, et siis saate kenasti neile meelde tuletada. Et nii on võib-olla kõige lihtsam. Nii et nii lihtne see ThinSpace ongi, et põhiline on siis siin see ülamenüüs, saate siis kasutada neid võimalusi ja kui ma lähen siia esilehele tagasi, siis see link jääb teile siin avatuks ja saategi siis rahulikult vaadata, et neid erinevaid siis etappe. Mul on ka siia lisatud need linkid, et need linkid peaksid teil siin olema aktiivsed. Et siin on näide siis projekti planeerimine, projekti kalender, et kes ei taha kasutada siis mingit muud vahendit, võib siia vabalt teha siis tabeli ja projekti tegevused ära planeerida. Soovitan kasutada seda kahes keeles, et kui teil on partnerid või isegi kolmes keeles, et tavaliselt valitakse projekti keeleks inglise keel, siis teie võiksite oma keeles veel kirjutada ja kui partnerid on näiteks sakslased või prantslased, siis nad võivad ka oma keeles kirjutada, et siis on väga vahva, kui on siis kõikides nendes keeltes, et millega siis projekti töös võib kokku puutuda, et siis õpitakse ka näiteks kolm erinevat keelt. Siis projekti lühikirjelduses on mul siis toodud siin see näide, et mul on siis embeditud selline tore pealkiri siia ja need vahendid on siis mul esituses kõik olemas, et saate kõik katsetada, et selliseid vahvaid pealkirju teha ja siis jätke meelt, et läbi selle koodide, siis lähtekoodi siis kleebite selle, et siis on ta ilusasti näha, et muidu tuleb ainult üks koodi kiri siin, kui te läbi selle nupu sealt seda ei sisesta. Ja siin on näide, et esimene nädal, et tavaliselt siis saadakse tuttavaks ja siin on ka näide sellest, et näete, saame tuttavaks on kenasti näha siis, et on toodud siis see veebitahvel siia sisse. Ja kui te siin peal siis nüüd klõpsate või partnerid klõpsate, saab panna siis pealkirja kirjutada ja veebitahvlil on võimalik siis elifaili lisada, videofaili lisada siia, lihtsalt faili lisada ja võib ka siin kohe otse pilti teha ja saab siis tavalist faili lisada, et hästi mugav vahend, et kõiki on siia võimalik siis lisada. Ja väga mugav on siis teda ka siis siia sellele ThinSpace'i siis embedida. Ja kui ma võtan siit lahti nüüd muuda lehekülde, näete, ja võtan siit lahti see lähtekoodi, siis näete, siin on see kood nüüd näha, et ma siis veebitahvlilt kleepisin selle embed koodi siia, nii ja vajutan uuesti lähtekood ja siis on ilusti see tahvel siin olemas. Nii ja nüüd ma lähen siit oma ekraani jagamisest välja ja tulen tagasi siis siia oma esitluse juurde ja lõppkokkuvõtteks ma siis tahan öelda, et ThinSpace sisukord ja kokkulepped projekti tegevustest peavad siis valmima koostöös partneritega, et seda parem projekt tuleb, kui need koostöös arutatakse läbi. Et mida rohkem koostööd, seda kvaliteetsem on projekt ja projektil peab olema alati selge eesmärk ja siis tulem. Ja rohkem tuleks teha siis projekti töös sünkroonsed koostööd ja nagu näha, siis need ThinSpace võimalused pakuvad väga palju just seda
koos tegemise rõõmu. Nii ja mina omalt poolt siis olen sellise väikese lühikese ülevaate teile annud ja nüüd ootan siis teilt siin chatis ka väikest tagasisidet, et kas te saite nüüd väikese ülevaate sellest TwinSpace'ist, millised on seal võimalused ja mida võib siis kasutada ühe ja teise etapi juures, milliseid muid tööriistu ja siis neid siia TwinSpace'i sisse embedida. Kas te saite väikese ülevaate nüüd sellest TwinSpace'ist? Aitäh, Hene! Aitäh! Mul on väga hea meel, et väike ülevaate nüüd või et väikes ülevaate saite, et mul oli väga naljakas siin oma ette rääkida. Jah, embedid on tõesti hea võimalus, et see esitlus, ma saadan teile ka meili peale need, kes kõik registreerisid ennast kasutajaks ja see tuleb ka ülesse sinna www.haridustehnoloogid.ee. Nii, sinna keskkonda tuleb see üles, seda on ka järel vaadatav. Üks küsimus, varem sai projektipäevikus kuupäevi muuta? Ai jah, projektipäevikut ma ei näitanudki. Jah, minu teada ei saa. Ma ei ole nüüd viimasel ajal samamoodi ka katsetanud, aga selles TwinSpace'il seal all on jah, see võimalus on projektipäevik, aga neid kuupäevi ma ei ole nüüd katsetanud, aga minu teada vist ei saa jah, muuta, et ta salvestab automaatselt selle kuupäevaga, mis kuupäeval see on tehtud. Et kui ununeb õigel ajal postitada, aga siis võib ka tagantjärgi jah, postitada, aga vist ei saa. Nii et soovin teile kena õhtu jätku ja head twinnimist, et meil on hetkel ka siis avatud e-twinningu keskkonnas selline koolitus, et iga üks saab siis vabalt seal proovida, katsetada, vaadata, et kes ei ole varem projektitööd teinud, et julgelt proovige, katsetage ja küll te saate hakkama. Et aitäh teile ja kena õhtu jätku!